Contestant number 1. Ervinia Garcising. Yeah. Contestant number 2. Andrea Lakad. Escortan mo. Oh, sa'yo tayo, bilis. Dali. Oh, dali. Magaling yan. Yan. Bilis! Bilisan mo na! Bilis, bilis! Wala nang pista siya. Stop na. Okay, doon na tayo. Contestant number 3. Tamoy Moy. Contestant number 4. Ivana. Contestant number 5. Ladingding. Talent number. Talent version. By contestant number 1, Ervinia. Talent version. Yay! Yay! Talent version. Yay! Stage. Roy. Contestant number 2, Andrea. Bow! Contestant number 3, Tamia. Contestant number 4, Ivana. Contestant number 5, Ladingding. Contestant number 6. Again, labo. Nagwawalaan na silang 4. Yay! Sige, Irvine. Sige, Bading. Sige. Ang galing ni Andrea. Gitna. Wow, ang galing ni Ivana. Oy! Ang galing nilang dalawa nagwawalaan. Oh, buhok dance. Oh, sige. Sige. May palo yung ulo mo. Walang buhok. Sige. Sige. Makita, second round kung sinong mananalo. Sige. Rambo. Yuhu! Diskuhan na. Sige. Party. Oh, ikot. Red ka Jerusalem. Sige. Sige, mga baliw. Sige nga. Oh, kung sinong magaling gumiling. Oh, shoot down. Bebe. Oh, pupunta sa gitna ang magaling. Andrea. Sa gitna. Dali. Oh, sige, makita. Oh, bilis. Tapos, yay!
ulo. Sige! Woo! Sige, nalasing sa strawberry. Oh, si Ladi naman. Bagsak! Dalawang bagsak! Dalawang bagsak nila! Ah, dalawang bagsak. Dalawang bagsak sa dalawang bagsak! Hindi yung ginawa ni Mayeng. Isang tawa! Yung ang bigat na bagsak. Mga bagsak! Isang bagsak na ban. Isang bagsak! Say! Pakorne. Sexy dance kasi. Busog-busog yung balis mo. Ang bigat. Oh, macho dancer na lang. Oh, machuhan. Sige, tayo. Sige, machuhan. Sige, kung sino ang mas macho. Sige. Nga. Oh, ikaw nga ba na? Macho dancer. Ikaw hindi makita. Oh, macho dance. Macho. Sige, macho dance nakabulaklak. O, ikaw nga ban?